Sir, Tiprasarokni bagwi, Tipra hasteo je Tiprasarokni bagwi bokongtwi choba khlaiwi Tiprasarokno mukthang swnamnai, borokno phiyoknai, Tiprasarokno phiyoknai hinwi je nwng choba khlaimani, o chobani bisingo tini nwng BJP hapaiwi bobo hai samung tangmannai Tipra hasteo Tiprasarokni ba i hasteni lukurokni bagwi? Abo to naidi, chwngno tubunai to BJP government no tubo, BJP sorkar no tubo, chini central tei Tripura ni sorkar tripartite accord khe no chwngno tubo, tei chini Tiprasa rok bwswk khe manno, mannani hinkhe chwng thansa wngna nangnai, jara tak phano BJP phaiya kho, joto Tiprasa rok BJP phainai, yak baksa, kha baksa khlainai, jahate chini Narendra Modi ji ni netritwe chwng jahate bwskango teibo samung kaham khe thangmano bagwi phaidi, ang abono kobogo. Norok ano bo chubadi, tei chini oro administration jara samung tangnai norok bo chubadi. Obono ang nini bisingtwi. Tini to hothat kori wngwi thangkha, tini phaikana nini 4500 rok hai phaikana. Cadre ni bade phano public tongo, public hinkhe ani Village Development Monitoring Committee, chini je peace accord khe phaimani yagulo. O je peace no chwng, accord no bahai khe samung tangnai hinwi chwng kaisa committee khajak. O committee rok bo tini join khaipaikha maximum no ta. Hai phano jora kom ni bagwi nai sokpai happaikha. Naisingo baksa sokpai drop rong khana yo bahai ta. Sir, Tipra, norokni je tripartite agreement wngmani yagulo, tabuk je norokni chukti tabuk bo mukthang khlaijak ko, tabuk bo o chuktino twi samung tangjak ko Tripura hasteo. Abo khe nwng bobo hai uansuk bwskang salo tangwi da manno? Tripartite accord to wngya wngya. Already central government package 250 koti approve khe riwi rikha. Ebong chwngno government tin tin bar meeting ringkha, nini oro department, tribal welfare department, nodal hisabe no tak samung tang tongo. Borok chwngno meeting rikha, chini project submit wngnai, submit wngkhe abo rohorjaknai, nini planning o, planning thangwi nai. Abo ayang rohor hwnkhe o rang chwng public no bagwi mannai ta. Tai bwswk, tai tal bwswk kromwi o project ni samung tangwi manno bwskango? Project khai to chini bisingo se tongo abo, chwng to dol bwrwi tongo. O dol bwrwi bisingo bwswk agungnai agukya. Abo tabuk abono pura depend khainai. Chini minister, honorable minister tribal welfare, bo nije sak tarwi tongo je bahai khe date date o samono success khlai man. Obo hai ta. Nwng dolni no khoroksa samani nwng abono bo bai kok phirok nung nai. Na, na, National Party thangkhe je rang mano, obo kunu kok ya. Nwng ano twi phaikha BJP government, tripartite accord khainai. Jodi bono bini logi logi riwi chini je package no chwng jodi samung tangya hwnkhe, chini package rokno naithok delay phano wngwi mano ba wngya phano wngwi mano. Chwng bono naithok khainani bagwi nai ang tini baddo wngkha ebong bongni hamjakma ano rikha. Tini Tripura ni Honorable CM bono hamjakma rikha, ano yachakkha. Tei chini Tribal Welfare Minister, chini tei kwbangma minister rok tini hohom dodong kha ano yachakkha. O yachakma bagwi ang tini ma phaikha. Ano borom rikha tini hai moncho o. Tini ano kok sanani jora rikha. Norokni bwskango ang belai kheno proud feel wngo. Thank you, hambai.